buongiorno pera lovers oggi giochiamo a rambo il grande chungus è con voi parolacce parolacce le persone non hanno più un senso ormai le persone non hanno più un nome il mafioso la vita non ha senso soltanto per viverla la tua vita non ha adesso so come adesso ti faccio monetizzare io il canale ragazzi ora registro cosa dicono bimbi casual bro lo vogliamo fare un video decente no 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 questo è un video brutto zozzo che adesso vado alla tua mamma e gli dico che stai giocando cinque minuti di troppo così diventi uno small brain anche tu ho pagato per tutta la lingua quindi la uso tutta esatto labbetuzzo ok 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 dov'è st sense ok che sì p anche io sinceramente piangerei un pochino se mi menasse questo è vero oggi ho io il potere giudiziario lui non è vero italiano vergogna ma io non sono italiano sono albanese No, per gentil cortesia Non mi mandare la tua amica su mail Ma non ce l'ha né mail Non posso scrivere su YouTube È vero Oh Ale, non sai cosa fare Su GTA l'11 settembre Ogni iscritto è un bambino di 6 anni Che si mangia Sì, è vero Ma che me ne frega se sei spolto Come tu Assisto uccisione Ma tua mamma Ma è qua, madonna È sledge Io l'ho visto, l'ho visto Ma che Ma che Eh ma c'è uno che sta scappando Tipo tra le scale Tutto ponte di una salta Arrascialo dai scendi le scale Scendi scendi Dimensioni bibliche Cubose e piccole Cosa? Tutti i tipi di gimbus Dai, mira mi sta sparando Facciamo un po' di ginnastica ragazzi Questa è uno strano modo di flexare Come? Montagno, montagno Oh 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 Oui oui Baguette montagno Eh? Ale sei una bestia Ok Oh no Ma dove sto finendo? Bravo Nick Bravo Nick Noo c'è uno camperato Che schifo Che schifo Che schifo Bandit camperato Ecco vedi ti È camperato Ma non è il mio Sto cuffie cinesi I cinesi fanno dei prodotti Diversamente buoni Sei proprio un bambino cestino Eh già E' Rebo io non l'ho comprata Non so cosa io gioco Io conosco Ramboe Io conosco Ramboe Nooo A uno di vita Eh perché Perché ho detto Ale Tieni un pacco regalo Abbiamo baricato veramente tutto? Di solito non barica nessuno Eh guarda L'unico round In cui abbiamo ucciso Ale Si riesce a fare tutto Dimmi Hai gli otto anni Vai all'elementare Secondo te uno Dò dell'elementare A sta voce Io sono andato in prima Superiore in realtà Anch'io Uh 2 kill Dai me l'hai fregata Non l'ho presa io Me l'hai fregata L'ho presa io Si 3 kill hai Ma non l'ho sparato neanche una volta Io purtroppo ho sparato Però avevo paura di farti headshot Quindi Tu devi farmi headshot Occhio Nooo Raga Solo pistole Solo pistole Noi in realtà Volemo vincere Però va bene E qua E qua E tu che scemo Ma ne ho presi tre insieme No raga da me E da me Noo che schifo Regà Ho paura Dai sono andato Nick Nick Sono andato in B Eccola L'ho detto io Dai Nick Oh E se lo filavi Guarda qua Partiavano schiaffi Ma i VVF Dai No no Mino Mino Madonna Dai l'ho visto Toi Che schifo NECCA Era lì Se n'ha appena mossa Non ce l'ho il C4 E vabbè Small brain C'era C'era il Q Che se era alzata Hai tolto lo sguardo E sei nato dietro l'idea Madonna Comunque veramente Mi so che mi devo scaricare l'audio Lì che fa E poi metterlo Tutte le volte che parli C'è No raga Venite a disinnescare in B Disinnescare in B Cosa? C'è il disinnesco Devi disinnescare in B No non fare rumore Disinnescare qua bravo Ok si arriva Vai Vuoi copritemi eh Tipo Ma dio Io scrivo tipo Io dico una parolaccia NIC nel editing ANOTHER ONE Ma po- And another one Tutte le volte Ce la metti dai Scarpe di Peppa Mmm Puerto Sol Dai che schifo Pure io che sparò da lontano Col cucina a pompa Sono stupido E vabbè Il nostro sbotti Perché mi sta Che È Ale È Ale Qualcuno Parti Ah si Magari vive anche in Italia Ma questo video sta ancora andando avanti No Ciao Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti